Hindi sa cart ha, dun sa tabi. Nagtindahan ng potion. Changer. Daming nameless, 26. Banat yan. Pag yan, boss. Okay na yun, parang marami. 7 lang, team puta. Ha? 7 lang, team puta. Lakas naman. Umuubos na. Laro sa team. Lang. Roller lang. Hindi pre, mauubos yung ano. Nameless nyo, sundan sila ng Arosami. Sinusundan pa ni Ama. Ama is the name. Yan na pre, tara, pasok. Pag GDB ka tong maga. Jonas. Base, nameless, base. Naikot si Ama. Ano ulit, tower? Tower. Daw. Nook, Ayun, nook. TH Pasinok. 30 minutes na, di ba? Huwag tayo pumunto. Punduhan nyo muna. Dito pa nameless sa base nila. Tara, TL. Tataksi sila. TL, pasok. Paloy, MP. Mabangga, last taxi. Sirang daan. Uy, sirang Pre, daan. taxi, nasa grass sila, labas ng taxi. Wala sila sa lawa, ano. Ito, Yan. diretso nyo, Uy, nakatalig busin ko. nyo. Bago na, bago lahat yan. Bobo. Diretso nyo. Meron pa. Sagad pa. Ito pa, may lumalabas pa. May lumabas. Likod. Naawat gago na bago ah. What the fuck, man? Next ako pa yan. Sige, atake pa. Sige. Palag pa. Pre, taxi, pre, nagta-taxi sila. Nag-a-anime. Sige. Wait lang. Yan. Parang, Tara. Set buff na lahat. Set buff. TL. if pa nameless, pre, base. Kuhan nyo guys. Base pa. Sige, tara. Harap nyo ha. Ngayon, taxi na. Taxi na sila. Taxi na sila, pre. Ang ina, nakabago lahat yan. Huwag ka muna dyan, gago. Taxi sila. Score. Sige, score nyo. Score lang. I-score nyo lang. Okay na. Kuya, space lang ka muna. Wait lang, kuya. Ikaw muna. Wait lang. Pasalo mo Ano gagawin mo? Okay, tara, pre. Tara, mid, pre, mid. Labas TH wala akong macro ha. TH labas, tara. TH. Tara, diretso. Okay, palubak, pre. Tulak nyo to. Lamang tayo dyan, pre. Lamang tayo. Walang magbabaypas ha. Di ba pre, may bababa. Sagad nyo. Ginawat pa Epen, pre. Nawat Ginawat ka, pa. Likod naman. Likod naman. Lawat. Ubus, pre. Ubusin nyo. Ubus, gago. Sige, ubus pa. Laban pa, pre. Laban pa mga boss. Lawat pa, oh. Sige, ubusin mo, pre. Siyaw. Sige, siyaw. Ubusin mo, siyaw. Bago kapal. Ang ilang, bitaw. Okay, pre. Rekas tayo, base. Base sila, base. Lang ha. No, Jonas. Nameless mo yun, Lang ha. Ano, Jonas? Naka ba? Galang pre. Tara, mid. Yan, pre. Mako ko. Taxi. Okay, mid. Tulak na, TH. Yan, malilikuran. Patayin nyo muna yan, pre. One. Ito, tulak. Wala kayong bypass, pre. Ito, wala, pre. Ito pa. Dagang ka. Pre, too easy, pre. Palubak din, pre. Too easy. Pre. Sige, palubak. Harap likod ha. Too easy ha. Meron ba? Meron too Wala, easy. sige. Tulak muna, pre. Ubusin nyo. Sige, pre. Ito, pasok pa. Pagras, pre. Pasok pa. Jai, taxi, Jai. Wala lulupok. Dito lang. Dito lang, pre. Lubak. Ito pa, galing likod. Palubak. Okay lang yung pre. Laubos naman. Pabitaw na. Okay, pre. Rekas tayo. Mabilisan lang. Ito, palubak sila. Yes, pre. Pa-spam lang. Malilikuran sila ng Rosami, pre. Sa Sige, lubak. pasok na. Tel, pre. Tel. Tara, diretso agad. Malilikuran. Palubak, pre. Walang mid ha. Palubak agad. Tulak. Yan, pre. Kalas kayo. Puta, nakatuwa ka. Gagubos yan. Ubus. Nakatuwa ka lang. Ito pa.
Wala kayo pa-bypass pre. May nasa. Nabago na to lahat, nabago na to lahat. Sige pre, sagad nyo. Sagad nyo. Kaya ko. Sagad nyo. Rekas pre. Napapapa. Napapapa pre. Ito pa, napapapa. Bago na awat lahat. Tingko nyo. Tara, tayo maka ko. Taxi dyan. Ito nga, di wala papasok pre. Arangin nyo. Alubak sila, alubak. Ito, Ito, taxi ha. Check nyo pre, choke nyo. Sige, arangin nyo. Nalikuran na ako sa may pre. Sige, narok lang ba? Nalikuran pa pre. Recall. Okay, okay lang yan. Huwag natin sayang ingol natin. Sige pre, bitaw. Araw sa may. Sige pre, bitaw agad. Bitaw. Tara, papasok na agad. Tara, Loesi. May tuwid na rin ha. Nagsipi na kayo eh. Okay, nagsipi. Puta, tara. Mid. Kita sa mid. Nagsipi lahat. Huwag niyo sundan yan. Tara, kita sa mid. Tara, bound TH, pre, TH. Tara. Tower na pre, tower tayo. Tower, wala dyan. Ayos na. Power mo kayo. Tower muna, pre. Tower muna. Gamit sa mama. Mid nameless. Sige, pre. Tulak muna, tower. Daan sa nurse. Harap, para. Ito, nurse. Nurse sila daan. Kalas, pre. Kalas kayo, boss. Kalas. Ice skill pa gago na. Ice skill pa kami. Bago to lahat. Sige, naubos. Pre, nalikuran sila araw sa may pre. Nalilok ka na sila sa may pre. Nalikuran. Sinundan. Dali Sige, pre. Bitaw nyo agad. Bitaw na. May syndicate na. Bitaw na. Sige, pre. Kita kayo sa base, ha. Rikas. Huwag niyo ko sundan. Yan nyo lang. Ewan. Sige lang, pre. Rikas tayo. Okay na. Base sila. Tara. CP tayo, pre. Takti sila Jay ha. Takti sila Sige, Jay. wait lang. Wala tatakbo, ha. Wait lang. O, tara, takbo. Sige, lilikuran natin. PH tower sila. Pati H O, tower. tara, lilikuran natin. Yan, may naiwala yan. Nagdatap ko si Andy. Sige, push niya, pre. Muna daro sa may Sige, pre. Wala niyo magkain. Dito kayo, tower. Tower na, pre. Ito, na-bypass. May bypass pa, pre. Patayin nyo nga muna nasa bypass. Ito, pre, ha. Ito, ha. Tower muna. Angat muna, tower. Sa may Sige, arat muna. O, sige, pagkain nyo na. Skillan nyo, pre. Atin to. Sige, pre. Babang magulo dito, Lamang tayo sa push. Dali. Busin nyo. Galaw pa, mga bossing. Kaya ba? Bitaw nyo. Okay na, kuya. Sige. Sino person kayo doon? 35. Tara. Bitaw. Taxi ba? Taxi nameless. Ito muna. Nasa harap na. Taxi nameless ha. Easy. Patower ang nameless. Patower. Easy muna. Bilis, patayin nyo muna. 3, 2, 1, go. Tower. Kami rin naman. Tower. Nalikuran sila ng araw sa may pre. Diretso. Bilis. Magka-question. Diretso. Sagad. Sagad nyo pa, Rosalie. Sagad nyo pa. Sige. Sagad nyo pa. Ito pa, next kill ko pa. Okay, palag pa. Palag. Oh, bitaw na. Taxi. Pumasok sila taxi. Wala kayong FS, siya. Pabitaw na. Ito, patori sila. Set box. Car park. Pasok, taxi. Stage nurse. Tara, taxi, diretso. Patori. Pre, pakulangot sila. Okay, diretso. Pakulangot sila. Okay, Yan niya. okay, Bob. Tutok likod. Naipit tayo, gago. Sige, okay lang yan. Likod. Sige, palag nyo. Sige, umiskar pa kayo. Umiskar lang kayo. Iskaran nyo lang. Sige, nauubos din sila. Sige, iskar lang. Iskaran nyo lang. Oh, tara. Mid tayo. Mid. Gandang pasok. 3, 2, 1, go stage. Right side tayo ha, DB2 ang takbo. 53 tower, ha. 53 tower. Tower ako. DB2. Diretso tower tayo. Sige, 55. Tower lang. Galing bypass ha. Bypass oh. Base pa nameless. Mid nameless. Palag nyo. O, tutok Pre, tower. pa-thermal nurse sila. Tutok, Mahan tore. sa butas. Ingat lang. Tore muna. Bumalik sa mid. Sige, tore. Putol dyan, araw sa mid. Clash sa mid, pre. Sige, tore lang. Tore lang, pre. Tore lang. 2,
1. Tara, diretso pa. May too easy, pre. Huwag mo niya pas... May too easy, Ah, ha. easy muna ito. Okay, skip yan. Flash Tara, it. mid. Diretso, Ito, galing lo MP ah, galing lo MP. right. Galing lo MP ah. Rumang. Sige, diretso nyo. Pasi. 3, 2, 1, 2. Balik. Balik. Sige, eto pa. Dami pa. Sige, in po. Pala MP pa, nurse. Pre, pondohan mo. Wala akong view sa ano, ha. Tore, nameless. Tore, nameless. Tore, guys. Tore. Sagad nyo, ha. Balilikuran pa sila ng room kami. Sige, isagad nyo. Sige, Pre, balik. sa babang pondo, 35% pondo ng nameless, ha. Nakuha natin. Nakuha nyo, 35% pondo ng nameless. Hindi ko na nawawala yun. Di ba? Bitaw na. Hit for real lang pag pwede. Taxi sila. Tara. CP. Pasok, CP. Taxi sila. 3, 2, 1, go. Diretso. Ito, patoros na. Taxi, diretso. Patoros sila. Tara. Patoros sila. Diretso. Meron, Patoros kanta sila. na. Kinukulo ko lang, pre. Nice lang ko na yan. Diretso nyo. Tagal, sayang. Kuha nila yung Torre, pre. Sige na, base. Ina lang yun. Hindi sila kita mo. Ako nga muna, Jonas. Ako nga muna. Sige. Sige, tara. Tiyan tayo, pre. Tiyan all, pre. Sige, kinaklash pa sila, pre. Diretso agad tower, pre. Pre, may Diretso nagtutorre. agad. Ito muna. Sige, lagpasan nyo, pre. Lagawin. Pre, 72, pre. Sige, Nameless, lagpasan nyo. Sige, pre. nagtower. 72% Sige, yung nameless. nag-away dito, pre. Nag-away. Saksak nyo, pre. Nag-away. Saksak nyo, pre. Nag-away. Sige. Saksak nyo lahat, pre. Okay na, Jonas. Punta ka na ng taxi, ha. I-eagle mo dun sa tower, ha. Sige, bukod dyan. Awat kayo dyan. Putang ina mo likod. Pabawas ang Torre, pre. Dito sila. Okay, pwede ka mag-eagle dun, Jonas, ha. Wala Muna ka na sa tower. Hindi Ha? na, pre. Down, Taxi down. dito sa pre. In-eagle mo na ba? Oh, kanina. Sunod. In-eagle mo pala. Sige, tara, tower. Taxi. Nasa taxi, ha. Nasa taxi. Sige, pre, tower lahat, pre. Tower lahat. Taxi, pre. Diretso tower. Nakakas sila. Rosame, pre. Okay pa ba kayo? Pagpatay, bitaw, ha. Nagka-clash pa sila, pre. Bitaw na, last na yan, ha. Last sila dito. Ay, Sige, nakuha pre. ng nameless, pre. Sige, pre. Ayos lang yan. Tara. Bitaw na, pre. Wala mo na susunod, pre. Sige, ayos tayo, pre. Ang gulo natin, oh. Sige. Wait lang. Okay na. O, tara. Saan sila, ama? Doon pa rin. Tore. Dito na patayin. Tara. Base. CP tayo, CP. Paano tayo, taxi? Pre, naanlihan nila yung ano, pre, taxi. Sige, pre. Wait lang. O, tara, pasok lahat. Sige, pasok. Palikot tayo, Beltic. Palikot. Wag na. Ito na lang. Padiwan na lang. Pa-tower, pre. Sige, pa-tower. Taxi. Sige, pre. Tower. Kaya, pre. Tower. Pre. Tower nyo lahat. Tower all, pre. Sige, tower all. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Sige. Nagkakas sila, sinusundan yan eh. Tower! Tower, pre. Nagkakash yan, pre. Kaya pa ba? Hindi kaya. Bitaw na pag hindi na kaya. Di kaya pa Yeah, to. ito. 25%. Sige, tara, TL lahat, TL. O, tara. Taxi, tower ulit. Flash dito, Jay, ha. Indicate. Sige. Sige, tower, pre. Tower. Dami na dito, pre. Busin nyo muna yung nasa harap, pre, ha. Bago kayo sumunod tower. Hindi nyo makakasundot. Ito na, pwede na mag-tower, pre. Sige, tower, pre. Tower. Tower lang, ha. Dito kayo sa may ano. BN. Ito, ha. May papasok. Nameless, ha. May papasok. Tower, boss. Tower kayo na. Tower all. Sige, tower all, pre. Tama na. 50%. Sige, kaya pa yan, pre. Tower all. Ayan na, likod. Sige, pre, kaya pa yan, pre. 31 lang, 31 seconds. Kaya pa yan. Sige, bitaw lahat, pre, ha. Sige, pasok natin. Pasok na kayo. Sige, pasok natin, pre. Sige, pasok na. TL. Tara. Tower ulit. Ayan, kaya pa yan. Parin dito, ah. Ayos, kaya pa yan, pre. Sige, kaya pa yan. Kaya pa yan. Sige, tower lang. Pag hindi kaya, wala tayong magagawa. Naunahan Pre, tayo. 50% na yan, tower. Sige. Pre. Tower. Sige, nanggugulo lang sila, oh. Sige, pre. Tower lang. 58 na.
Kaya pa yan, pre. Kaya pa yan. Tower wall. Kaya mo Pre, pa. nakaanli Ikot sila. Likuran sila na Rosami, pre. Nalikuran tayo, nalikuran. Tower lang, focus tower, boss. Focus kayo Focus tower. tower. Focus tower. Sige. Lawa, oh. Sige. Wala kasi ginamit si Joss Eco. Kaya mo na. Sige, tower pa. Saksak niyo tower, boss. Mamaya tayo pahinga. Sige, saksak niyo ng tower. Bawi tayo sunod na tower. Ako muna magkakomand Jonas, no? Ready mo lang equal. Taxi pa rin sila, taxi pa rin. Sige, tower. Kaya pa to, pre. Kaya pa yan. Kaya pa ba? Kaya pa yan. Kaya pa 73, 74. Kaya pa, boss. Kaya pa. Nag-equal, oh. 50% ah. 83, 85. Hindi, nag-equal pa. Kaya pa to. Wala. Kaya pa to. Wala, hindi kaya. Wala. Bitaw na. Papahinga tayo sa base. Diyan, huwag mo gagamitin yung pag dito natin. Sige, huwag mo gagamitin sa flash. Pantatower natin yan. Ito muna, top 1 naman tayo. Okay lang yan, gusto lang yan. Pero lamang tayo 5. Dito sila, Jai. Dito sila, Jai. Sige. Bitaw lahat. Ano ang sunod na tower? Patrap nga. Patrap. Pasi, Nick. Taxi pa rin sila, Jai. Taxi pa rin. Sige. Ponto tayo, pre. Ponto tayo, pasi. Tara. Uy, wala akong sinasabi. City tayo, pre. Pasok kayo. Tara, ponto. Sige, para Ito, alis tayo, pre. nameless pa rin. Sige, pre. Hindi naman sila matigas. Take na to, pre. Take na to, ha. PH pa rin sila, Jai. Dito pa rin. Pre, sundan mo lang, amo. Madali natin ito matitig. Take lang to, pre. Take lang. Ito, nameless, TH. Nameless. Hirapan tayo pag tinig. Nameless to, TH, ha, pre, ha. Nameless, TH, ha. Wala sila doon. Ito, pre. Papamit tayo, pre. After this, papamit tayo. Doon, i-right mo lang ikon mo. Tara. Mid lahat, pre. Sige, low SG pasok, pre. Low SG. Ito, low SG. Sige. Tower pa rin sila. Thank you, ama. Sige, sagad tower. Ito ata, bypass, oh. Wala, ito bypass mo kulo, pre. Sige, ito, tulak niya. Kuha kayo, kids. Pre. Kuha kayo, kids. Sige, sagad nyo pababa. Baba. Taxi. Wala. Ito, lihat loob lahat. Wala. Ito lang loob lahat, pre. Sige, dito lang tayo. Likod building. Tingnan, wala. Dito lang tayo, pre. Tingnan, tara. Tower na ulit. Nasa nurse sila. Papunta Ito, pre, ha. Tower. Kapaunahan mo. Syndicate, pre, ha. Bababa. Harangin nyo lang. Hawakan ang tasa. Sige, harangin nyo lang, pre. Sige, harangin nyo lang. Busin nyo. Sagat, tower. Saan sila? Patay sila, nasa base ng nameless. O, sige, pre. Dito lang, TN lang, pre. Ano kasi sabi? Eto na, pre. Gati, DB. Syndicate. Papawa ka. Sige, sagad nyo nga, DB. Sagad nyo, bangkayin nyo, pre. Putang yun, grabe. Hawak na rito. Hawak low SG, pre. Sige, ito. Nabago ako na to lahat. Patay mo yung nameless, ha? Pre, bantay na. Likod niya. Ito na, Bitaw lahat. ito na nameless, ha? Bitaw lahat. Ano sa tower? Bitaw lahat. pre. sila. Nasa DB na. DB na. Bitaw lahat. Saan sila, ama? DB. DB, nasa DB. Hindi nyo marinig. Rinig. Okay na. Walang papasok, pre. Wala akong sinasabi. Tara. Wala naman nagtatower. Tara, TL tayo. Lowest G sila. Clashing sila sa kulangot. TL. Tara, tulak dito. Clashing pa Kalas rin kayo, boss, ha. sila. Kalas. Una nasa harap, ba? Kulangot. Ay, mabahay pa sa ito. Tulak nyo na, pre. Kalawat ka na. Ito, atin lahat to, gagi. Sige, tulak nyo. Sagad nyo, pre. Putas ha. Ito, sagad nyo, pre. Sagad nyo, pre. Ay, tamaan ito. Tangin ng to. Ay, tamaan. Sige, pre. Ubusin nyo, pre. Wala kayong babaypas. Ubusin nyo, pre. Dito lang tayo. Kulangot. Sige, baba. Pamid. Pasok mid, boss. Pasok mid. Ikot tayo, ha. TH tayo. Aro sa may nasa gitna. TH muna, pre. TH muna nga. Labas nyo muna. Mid thermal sa Jai. Likuran kayo, Jai. Sige, TH muna. Kaya naawat putos, pre. Sige, bitaw. Likuran TH sa muna, pre. Makinig kayo sa akin. TH muna. Labas nyo agad pag sinabi ko, pre. Huwag na kayo mag-abang doon na mapula. Flash sila. Iipid lang kayo doon. Clear pass pre. na. Sergas. Tara. TL tayo, pre. TL. TL. Ito, ha. Sige, tulak na, TL. TL lang, pre. Ito muna, ramp muna. Naimpi muna. Sige, naimpi muna. Ako nasa mid ako. Harap na mid. Gago na bago lahat, pre. Napigilan. Napigilan, pre. Yung mga nasa mid, napigilan, ha. Ina nyo. Napigilan, pre. Ubusin nyo. Sige, pre, ubusin nyo. Napigilan lahat, ubusin nyo, pre. Sige, ubusin nyo lang, pre. Sige, huwag kayong bibitaw dyan. Ubusin nyo lang. Dami pa kayo? Wala na. Sige, bitaw, boss.
Pasilip tower boss ha. Clear dito, clear dito. Sige, thank you Benny. Sige boss, bitaw lahat. Okay na mga bossing ko. Okay na, tara TL tayo ulit. Mid sila, Jai. Okay, kita kita ng TL. O tara push lo MP. Lo MP lang ha. Ito, dami, ubusin nyo muna. Jai, mid pasi. Sige, ubusin nyo muna. Sige boss, ubusin nyo muna ito nasa lo MP. Likod. Likod, galing pasi. Galing pasi, pre. Ubusin nyo, pre. Sige, tulak. Tulak all, pre. Tulak all. Supran sila na tulisi ah. Sige, pre, ubos yan ang putang ina. Ubos. Parang kayo nag-walis ng basura. Sige, pre, ubos. Labas. Palaway. Ito pa, pasok mo namin. Mid yung ano ha, Rosa May. Pasok mo, tingin lang macro ko. Meron likod. Rosa May. Balik, pasi. Mid nameless. Ito ha, pasi ha, pre ha. Pasi sila, pasi ha. Sige, pasi na, pre. Sige, dito na kayo sa pasi, pre. Nag-away, pre. Nag-away sa pasi, pre. Hapon kayo rito, pre. Pasi, pre. Pasi. Nag-away sa pasi, pre. Ano, ito Rosa May oh. Papunta na. Sige, Nice. ubos lang mga boss, ubos lang. Sige lang, ubos lang. Pasilip tower boss ha. Wala. Sige. Serve mo lang yung ano mo, Jonas. Ang patay ako rin sa pasi. Okay, okay na. Ano tayo, recast tayo, boss. Kita sa base. Lamang tayo. Ganun. Nameless sa base ha. Wait lang. Grabe Sige, kami sige. dito sa TL ah. TL, tara, TL tayo. TL lahat, boss. TL lahat. Jai, baba sila sa Jen. Likod. Jai. Bababa. Sige. Babataw dyan. Wait lang, boss. Wait lang. O, tara, pasok na. Epen. Wait lang. Pre. Ito, Epen. Wait lang, ubos mo na. Tulak Ay, yan. pamid sila, Jai. Ubusin mo na. Pamid sila, Jai. O, harap. Pamid. Ito lang, pre. Rusa may galing dyan. Malilingkuran na rin kay Jai. O, Rusa may galing dyan, ha. Sige, pre. Wala. Nasad po kami. Bitaw muna nga, pre. Bitaw muna. At sila dito, generator. Class Sige, generator bitaw ha. muna, pre. Bitaw muna, boss. Class generator, makay. Sige, boss. Bitaw muna. Boost name. Susunod na. Sige. Tara. Saan kayo, boss? Nasa Jen. Jen. Epen. O, tara. Tagaytay nga tayo. Gigi, ubos siyang gago. Baba nyo, pre. Nabago ko. Baba nyo. Palin dyan. Jai, base yan, nameless. Okay, palin dyan, pre. Sige, ubusin nyo to. Huwag kayo magtitira. Indicate Ubusin nyo. Huwag kayo magtitira, pre. Sige, ubusin nyo, boss. PLDT, Jai, PLDT Ubusin nyo, sila, boss. Jai. Ubusin nyo. Sige. Copy. PLDT sila. Ubusin nyo. Di kaya, di nyo kaya sige. Pababa ko langot. Sige, Clear pasi ah. Pababa ko langot ha. O, bitaw mo na, pre. Copy. O, bitaw mo na. Saglit lang. Pahinga kayo konti, boss. Wait lang. Lamang pa tayo. Clear pasi. Nabago ko lahat yung gago ka. Saan sila? Jen, Doon, baba ko langot. Nasa Jen Tara. na. Tagay. Baba. Tara, baba. Padyan ng tulak. Sige, padyan ng tulak, pre. Ito lang. Puta, tapos na pala. Sige, pre. Ito lang atin to, gagi. Sige, dami gago. Malilikuran pa sila. Pababa na yung ano sa mesa. Malilikuran pa sila. Sige, pre, malilikuran pa sila. Paunay mo. Sige, pre. Sige, malilikuran pa sila. Sige, pre. Laban lang. Sige, laban lang. Kuha lang kills. Okay lang yan. Tarantado ka. Hindi na kaya, bitaw. Pre, dito base ha. Base. Sige, boss. Clear pasi. Okay, bitaw. Sige. Copy. Bitaw lahat, boss. Bitaw muna. PLDT. Sige, bitaw muna, boss. Bitaw muna lahat. Okay. Okay na. Mid time, boss. Mid time. C4. Sige, boss. Mid time. O, tara. Pasi. Sige, tulak mo. Eto, pre. Harapan lang, pre. Ubusin nyo. Sige, ubusin nyo. Atin tulad. Sige, boss. Ubus nyo. Sagad nyo. Sagad nyo pa, Enen, pre. Sige, Enen muna, pre. Focus muna, Enen. Malilikot ng ganyan. Sige, likot naman. Palilikot. O, bitaw na. Ubus naman natin. Sige, goods lang yan. Wala magagawa. Base. Sige, goods lang. O, bitaw, boss. Sige, rekas tayo mga boss. Jai, pamit. Sige, goods. Sige, rekas tayo, boss. Rekas. Tara, mid din tayo. Pamidlook. O, pamidnok na. Tara, nuk agad. Nakatalikod. Sige, pre, nakatalikod. Dito na kayo. Generator. Meron sa likod, ha. Generator Sige, pre. Dito na kayo, pre. Tututin nyo lang. Lamang tayo rito. Huwag nyo Busin mo papakot, siya. pre.
Sige, ubusin nyo, ubusin nyo. Sige, pre, Nice. sige, pre. Ubusin nyo. Ito pa, galing pang kaliwa. Galing pang kaliwa, pre, Ako dyan na, pakiubos. hawa ko dyan na. Galing kaliwa pa, pre, pakiubos. Nice flash. Sige. Sige, ubos lang, pre, ubos lang. Hindi na kaya, bitaw na, ha. Base ng nameless ah. Sige, boss, stop yan. Marami pa kami sa S. Boy pa kayo, tara. Mid-time nyo! nyo. Sa likod nyo! Mid-time. Oh, boy pa raw sila. Enen tayo, enen. Pababa ko lang. Patayin nyo nga muna. Patayin mo na. Pasi, pa-check. Patayin nyo muna. Pasok muna kay mid, pre. Ito pala, nok lang. Nok blue lane, play. Nok blue lane. Putang ina, paawat. Likuran tayo lahat. Check nyo, Pasi. Baka may nagtotore. May... Pacheck nga. Ay, putang ina nakita. Wala. Nameless. Wala Clear. na. Clear. Pura. Sige, pre, okay yan. Sige. Nice. Sige, bitaw muna, boss. Bitaw muna. Ay, 3 taong pumunta dyan. Sige, bitaw muna, boss. Ikot tayo doon. Gusto nyo. Tara, CP. Wala. Sige. Clear. Sige, ikot tayo. Ikot tayo, PLDT. Tara, PLDT tayo. Pamid. Sige, PLDT tayo, PLDT all. Gago, wrong hold. Marikas nga. Sige, pasok. Bababa tayo. Marikas. Sige, baba nyo. Likod laro Enen. na yan. Kita kita, Enen, ha. Kita Enen, ha. Ayun, kita NN ah. LDT Enen, patulala ko na, Enen, ha. Kaliwat kanan, pre. Kaliwat kanan. Pre, huwag kayo mambaypas. Oh, puta. Hawak tayo lahat. Galing pa, Enen, galing Enen. Natapanan, gago, natapanan, Enen, pre, natapanan. Papasok medyo Ang sa may tanga. Sige, pre. Wala susunod, ha. Wala mo susunod. puta, nahawakan ako ng gaan niya. Sige, walang susunod, boss. Walang susunod. Likuran nila ng ano ha, syndicate ha. Likuran sila. Sige. Walang susunod, boss. Walang susunod, ha. Okay na. Okay na tayo. Tara, tel tayo. Ipis natin, no? Mid yung ano ha, nameless Sige, ha. boss. TN tayo. TN. Mid nameless. Sige, pre. TN. DB. Ito. Tara. Pasok. Titingin lang macro. Ito yata. Nuk, pre. Nuk. Flash, Nuk, you pre. know. Nasa nuk, pre. Nasa nuk. Go! Kanan ng paling, pre. Sige, ubusin nyo. Kanan ng paling. Kanan, pre. Kanan ng paling. Kanan ng paling, pre. Kanan. Likod, zero. Power ha, 3 Sige, minutes pre. ha. Ubus. Sige, ubus. Bitaw na. Bitaw. May nagsabungan pre, may nagsabungan. Jay. May nagsabungan. Yung kay JD. Ay, yung kay... Ito pala, wait lang. Nameless nagtotore ha. Diyos, sambutin mo nga. Oh, nameless daw. Tara. Taga lang, ha. Tara. Bitaw lahat, pre. Bitaw lahat. Tara. Sipi na, pre. 60% Pasok. sila, ha. O, punta na tower, pre. Tower. Okay, pababait ng tondo. Sige, tower, pre. Papabayin nyo lahat. Baba. Gamit kamo. Pre ba, ingat kayo ha, patubo pre, patay Pre. sila. Ito pa, galing likod, pre, ha. Galing likod. Tawat. Ituloy nyo lang. Okay, tower. Sorry, baba nyo, pre. Baba nyo. Check nyo tubo Baba ha. nyo. Marikas na. Send ko sa ito, GC, ano. Ito na sila. Ito na, rematch na. Gamit sa Eagle, ha. Mamaya ako gamit Eagle. Sabungan galing. Wait lang, pre, ha. Walang bibitaw, ha. Sige. O, bitaw na. Nag-PM ako sa'yo sa FBJ. Ako Sige, pre. gago. Sige, bitaw muna, pre. Ang dali lang, ha. Pinopondohan Jonas, nila. ready Eagle, ha. Bitaw muna, pre. Bitaw muna. Sorry yun ha. Sige, tara. Tara, bitaw muna, all, pre. Bitaw muna. Patay lahat niya, di ba? Bitaw muna, boss. 47% ha. Tangina mo. Sige, bitaw muna. Okay na. Saan sila? Tama. Dito, Tore. O, tara, Sabi, tara, pasok na. Tara, ikot mo nga, Tore. Sige, ikot mo sa Tore. Ito, Tore, ah. Sige, ito, Tore, nakatuwa nga. Ubusin nyo. Sabi mo pag-ikol ha. Sige, ubusin nyo. Meron pa ganin likod, ha. Pasok lahat, pre. Di ko Sige, pa pasok iniikol ha. Sige, pasok lahat. Ikol mo na, Tore, ikol mo. Eh, Wala, patay. ayoko. Wag mamaya. Sabihin nyo, pag buhay na kayo, Jonas, pumasok ka dito. 10% ha, nameless, pondo ha. Sige. Pumasok ka na, Jonas. Bap lang kayo dyan, tapos pumasok ka na, Tower. Sige, Ikol pumasok ka ka na, na. Tore, ha. Sige, ikol mo sa Tower. Nag-equal rin dito ha, nag-equal din Sige, ha. ikol mo sa Tower, sabayan mo. Sige, Go, sabayan mo. go, Sige, go, go. sabay. Sorry. Tore, baba nyo. Sige, sabayin nyo. Sabayin nyo, pre.
Sabayan nyo, pre, sabayan nyo. Ah, Sige, 66. sabayan nyo lang kayo dito, pre. Pasok kayo, CP. Pasok lahat, pre. Pasok lahat, CP. Pasok lahat, CP, pre. Nice one. Pasok lahat. Pasok lahat, CP, pre. Pasok lahat. Alihan nyo muna. Alihan nyo muna, pre. Alihan nyo muna. Sige, alihan nyo. Ganito lang to kayo. Pre, 71 seconds pa. Pre, pre. Alihan nyo. 71 Alihan nyo, per- alihan nyo. Alihan nyo, pre. Alihan nyo, pre. Okay, kaya pa yan. Alihan nyo, pre. 70, Atin na yan. 80%. Kaya pa ba? Alihan nyo, pre. Seconds pa, pre. Kaya pa yan, oh. Babaan nyo lang. Alihan nyo, pre. Alihan nyo. Babaan nyo lang, pre. Huwag kayo tower muna. Tower muna. Wala kayo kumain. Tower muna, pre. Okay, tower muna, all. Tower muna. Bitaw na ang taas nito. Bitaw na. Pumasok ulit sila. Ate na, ate na. Bitaw. Tinas ko na sa'yo, Net. Tinas ko na sa'yo. Pahinga. Ano yan ni JP? Oh, bitaw, boss, bitaw. Pupunta na tayo agad, boss, ha? Bitaw muna. Pupunta na tayo, boss, para mabilis. Okay na? Tara. Tagay. Jonas, refresh mo yung eagle mo, ha? Hawakan mo lang, ha? Tara, tore na. Take na to, pre. Para hindi ka mahirapan ko. Ako pag-ikal ako kanina, di ba? Oo. Okay lang yun. Refresh mo, 10 minutes yun. Ano na yung... Base, nameless, base. Sige, hayaan mo lang. Equal ka na. Pala, okay, nameless. ulit. Sige, pre. Kuha tori lahat, pre. Ang bagal natin mag-tori ngayong araw na to. Sige, kuha tori, boss. Kuha. Hit lahat, pre. Hit lahat, boss. Hit lahat. Kunin nyo, Pre, bababahin. paano sila ako? Pakati sila, pre, papasi. Sige. Gusto mo. Kunin nyo, boss. Kunin lahat. Sige, kunin na. Wala ka pinapatak. Wala dito. O, tara, mid. Kita mid. Sa Back may muna, tubo mid. sila, pre. Sa may tubo Bap sila. muna. Tara, akit pa si. Kaya akit 30. Jiwa dyan. 30. Ito muna. Papato. Pajiwan daw. Wala. Clear. Ito, Jiwan, kuya. Jiwan. Nakatalikod, Jiwan. Jiwan, pre. Tangina, umiiwalay kasing iba. Umay. Pre, sumunod nga kayo. Hirap nyo naman i-command. Walang nag-30. Ilan lang kami nagtumanan. Pre, sabungan. Lima lang kami to, no? Pre, Sabungan. sumunod muna kayo, pre. Sabungan na. Atahan na naman natin yung pre. Huwag kayo ma-excite. Sige, bitaw muna, pre. Hintay ko kayo rito. Sabungan, nasa bato sila, nagkaklase Sige. bato. Sige, rekas muna, pre. Hintayin tayo, pre. Huwag kayo mag-slow. Pucha. Wala kaming pop ko. Okay na. Tara. CP tayo, CP. Sabungan na ng pato. Dito gano, Okay, bato. sabungan all. Pasok, oh. Ito, bato. Bato, tutok, ha. Ayun, oh. Ubusin nyo. Bypass pa, nagtatakbuhan. Ubusin nyo. Nasa likod natin, easy, ah. Nasa likod daw. Tuwisi, nasa likod, ha. Wala na, ah. Nasa likod pa. Ayan pa, nasa likod pa. Lawat. Punta sila dyan, Jai, sa bato, Jai. Sige, kalat lang, boss. Kalat lang. Malipis lang dito. Wala tayong magagawa. Masikip dito, eh. Sige, kalat lang, boss. Wala tayong magagawa. Masikip Patong dito. nameless ah. Sabungan, Sige, sabungan. Ina nyo. Sige, boss. Laban lang, boss. Bitaw na pag di kaya. Okay lang, nakapalag naman tayo. Mag-skip dito, eh. Wala tayong magagawa. Ito ng klase. O, bitaw. Bitaw muna, pre. Okay, boss. Bitaw muna. Bato pa rin. Okay, boss. Okay na. CP tayo, boss. CP. Tara, papato. Dito mo, tawaran tahan. Sabungan sila. Sapungan muna. Ito, sapungan. Harapan muna. Natsuki, maliliguran pa sila, pre. Maliliguran pa. Ay, putang ina. Sige. Sapungan muna, tutok. Sa bato, ha. May sa bato. Gago si Siyaw. Takbo. Pre, ubus lang. Eh, babawan yung command. Pre, pabato sila. Sige. Nagkaklase sila, boss. Sige, pre. Yung scouter lang, pre, magsasalta, pwede ba? Sama lang. Okay, okay na, pre. Okay na. Tara, CP ulit. CP. Tara, tower. Tulak tower, pre. Galing ba to? Ito pala. Bato, pre. Bato, pre. Ito, putang ganda ng kalas. Sige, pre. Sagad nyo. Ubusin nyo. Ito lang yun, pre.
Ito lang, pre, oh, ito lang, oh. Bato lang. O, paling na, ito naman, bypass pa. Galing sa bungan. Arong sa may, galing sa bungan. Galing sa bungan, galing bato, ha. LDT, Jai. Ang tuturi na to, Jai. Oh, bitawol. Sige, bitawol. Naubos sila, bitawol, ha. Bitawol. Bitaw, boss, bitaw. Gugulo ko lang. Tara, okay na. Tara, Tore, tagay, boss, tagay. G1, boss, G1. Sige, pasok lahat, pasok all. Sige, pasok. Ang dami, ayun, boss, stand. Sige, boss, kalabot ka na, ito na, stand gago. Ubusin nyo. Sige, pre, sige, ubusin nyo pa, boss, ubusin nyo pa. Sige, ubusin nyo. Pasok, CP. Sige, boss, pasok kayo, Tagaytay pala, Tagaytay. Sige, pasok Tagaytay, boss, Alihan nyo muna, dali natin clash dito. Sige, alihan nyo muna. Dadali natin clash dyan. Sige, alihan nyo muna hanggang mag-clash dyan. Huwag ka lang bibitaw, pre. Sige, pasok lang, G1, G2. Sige, alihan nyo muna, boss, Sige, alihan nyo muna. Pa pala. Ang kapal talaga, pre. Sige, pre, bitaw. Kapal wala tayong magagawa. Sige, bitaw na. Wala nagka-clash doon, tayo lang. O, bitaw muna. Sige, kunin natin mamaya, try natin. Pakapal sila ngayon, eh. Sige, daming di lumaro sa atin. O, bitaw. Bitaw. Okay na, boss. Okay na. Okay na, tara, tagay tayo. C5, boss, ha. C5. Dito, Jai. C5. Beto, C5, oh, gamit din bull. Sige, C5, gamit din bull. Yan, oh, putang ina stand lahat. Sige, boss, putang ina stand kanan, pre. Sige, gamit din bull, boss. Gamit din bull. Likod, Jai. Sige. Laban lang, boss. Mamaya mong gamitin yung cooldown sila ako sinasabi. Sige, laban lang, boss. Laban, upo C5. Pasok pa C5, boss. Pasok pa. O, wala na, bitaw na. Penditi. Sige, copy. Sila. Copy. Oh, bitaw. Okay na, boss. Okay na. Tatakbo lang tayo, ha. Pre. Takbo. Sige, takbo. Meron, higitingin ng mga bobo. Sige, takbo nyo, hawak ko. Sige, takbo. Takbo, boss. Takbo na. Tang ina talaga tong mga to. Wala na magkamatay. Sige, pre. Ayaw patakbo. Sige, kung sino na lang makalaban mo. Diretso na yung tower, pre. Sige, diretso na. Wala nang susunod, ha. Pag namatay, ha. Diretso na yung tower. Sige. Yung kukulit lang, no? Penditi yung ano kaya. Penditi yung ano. Yung Arosame. O, bitaw nga, pre. Bitaw. Di, gago to nga. Flashing nook. Sige, goods lang yan. O, bitaw, pre. Bitaw ulit, ha. Gusto natin kumuha Tore, ha. Okay na. CP tayo, CP. Patalo tayo, PLDT. Sige, PLDT, boss. Pasok lahat, PLDT. Susunod yan, ha. O, tara, PLDT. Tulak, patawer. Sige, pre, patawer, pre. Sige, patawer, pre. Sige. Patawer. Sige, patawer. Kaya pa ba? Hindi na kaya. Ubus lang dyan. Laban lang, pre. Sige, goods lang yan. Bitaw lahat, ha. Hindi na kaya. Bitaw na, boss, ha. Pero Wala din tayo. mahabol sa ranking yung nameless, ha. 50 Sige, bitaw tayo, pre. O, tara, tagay na. Tagaytay, pre. Pa G1 na. Tulak lahat, ha. Pa G1, ha. Ito, G1. May pasa. Sige, G1, pre. Eh, ano, pre, nakatalikod. Ubusin nyo yan, ha. Sige, ubusin nyo. Pre. Nakatalikod ako. Sige, ubusin nyo. QC naman, pre. Ubusin nyo, QC. Sige, pre. O, Tore naman, pre. Tore. Tore. Nasa G1 ako, ha. Tore kayo, boss. Tore. Harap ka sa Ating QC, QC. ha. QC name. Sige, QC daw, ha. Iba, ha. QC, pre, ha. Pushing, pre. Pushing. Meron pa. Galing G1, pre. Galing G1. Sige, galing G1, pre. 5%. Sige, galing G1. Putang ilo itong mga ano. Oh, bus tayo, bitaw tayo, pre. Pular G tayo, pre. Sige, Pular G. Pa-PLDT sila. Pagyan niya, puro nameless na sa taas. Kopya. Bitaw na, boss, ha. Tara, CP tayo. Pa-PLDT tayo. Clash dito. Sige, puta, may naiiwan pa, no? Grabe, oh. Sige, boss. Oh, tulak na. Tower. Binababaan sila Down. pa. Okay, tower. Harap ko na. Meron pa susunod dyan. Hindi na iwan sa base ang party. Dami nila. Sige, boss. Nawat likod, pre. Sige, bante lang, oh. Dapat lang dyan, boss. Nandito kayo sa lobby, walang magagawa.
bata sa likod eh. Kaya Sige, boss. Laban lang, laban lang. Ayaw ko i-TP. Gandhi, PLDT pa rin. tulungan mo. Kasi boss. C4. Try nyo, Torre, pre. Oh, tara, pasok na, pre. 20 Sige, na. pasok na, boy pa. Marami pang nasa torre, pre. 23 na. Sige, 70. pasok na, pre. Marami pang nasa torre, tropa. Marami pang nasa torre, tropa. 80, 90, 91, 94, 95. Sige, kunin nyo. Oh, dito na tayo, dito na tayo. Di. D1 na, D1. Ready mo, ikon mo dyan. Kuya. Sige, di lang. Dito, lang. Eto na, galing dito. Galing dito, bawat nga, galing dito. Galing D1 din, galing D1. Galing D1, pre, galing D1 naman. Paling D1, boss, paling D1, pre. D1, pre, D1. Ubus. Sige, dito lang tayo, pre. Oh, C5, eto pa, oh, tinitira. Ito pa, galing pang... C5, pawat C5. O, bitaw na, wala na ilang, wag ilaban. Huwag nyo bangkain, pre. Bitawin nyo, hayaan pagbangkain sila. Ibigay nyo sa araw kami. Bitawin nyo, pre, harusan mo, biglaon nyo. Yan pa nga pala. Di naman yan ang kalaban natin eh. Sige, bitawin nyo. Pre, nag-aanis. Ano na sila? 5 minutes ha, 5 minutes. PLDT, nag-aanis. O, tara, CP all. PLDT, pasok. Bitawin nyo sa sir, pag sinabi ko, bitawin nyo, pre, bitawin nyo, labo. Sige, PLDT, pasok. O, Tore, pre, Tore. Hawak pa namin na. Sige, Tore, pre, Tore. Tira, Tore. Babaan nyo, pre. Tore, babaan nyo. May ano dito. Baba niya. Babaan nyo. Sige, pre, bitaw. Sindikit ulit to. Bitaw muna, pre. Bitaw muna. Eh, matagal pa to. Bitaw muna. Wait lang, boss. Wait lang. Pre, Okay na. Tara, tagay. Pasok na dito. Dito, boss. Dito. Eto, nagtatawag pa. Nasa harap lang natin, oh. Boss. Sige, ubusin nyo. Ubusin nyo. Sige, ubusin nyo. Pre, 23%. Ubusin nyo. Babaan nyo, tower. Babaan nyo. Put nila, ha. Babaan nyo, boss. Tower kayo meet, boss. Tatamaan yan. Di, makakapos sila ng araw sa may, pre. Sige, pre. Taka naman, tumakbo. Buhay pa. Pasok na ulit, tagay, pre. Dito na, Base sila, Jai. Oh, base na. Ubus na. Pagkatapos na, wala nang susunod. Malilikuran sila ng araw niya. Wala nang susunod, boss, ha? Pagkatapos na. LDT sila, nasa likod ng nasa likod ng building. Sige, boss. Tower lang. Pagkatapos ito, wala nang susunod, ha? 17% punto nila, ha? 17% Oh, 70 yan, ha? Ito, nasa tower pa kami, boss. Lumalaban pa kami, ha? Lumalaban pa kami, boss. Pwede yung mag-tower, boss, ha? Nasa G2 Nasa yun. nasa DE, boss. Nasa DE, nahawakan lahat. Nasa DE, pre, nahawakan lahat. Sige, pre, nahawakan lahat. DE, o, bitaw lahat, pre, bitaw muna. Bigyan nyo daro sa may para mag-top 3 yun. Bitaw muna, pre. Bitaw nyo, huwag nyo ilaban. Bitaw nyo. Ikon na ako ha. Fix na lang. Okay, bitaw lang, boss. Bitaw lahat. Nasaan, tama? PLDT na. LDT, o, tara, wala ko sinabi magtagaytay. Napusya kayo. Car park na. Clash dito, Clash LDT. PLDT. Yung sarili yan. Clash na look, Jai. Nagtutore sila, Jai. Sige, Tore. Tore sila, Jai. Tore. Malilikuran sila, ha? Tore, boss. Nadibi na lahat yan, boss. Busin Iba yung pundo. Anlian nyo ngayon sa Tagaytay. Sige, anlian nyo. Wala dito nyo. Sige, pasok kayo, Sorry Tagaytay. kuya. Babaan nyo, Tore. 38% yung pundo Babaan nila. nyo, pre. Babaan nyo. Sige, babaan nyo. Diyos, ready ko lang. Sige, pag nag-equal na, sabihin ko sa'yo. Sige, pasok na muna, Tagaytay. Oo. Sige, dito. Clash dito, speed. Sige, dito, pre. Pre, tutore yun, ano, pre, Tutore yan. Sige, boss, nagtutore. Pasok dito. Sige, Jonas, pasok kayo. Sige, pasok. Ilang percent? 26 yun kanina, di ko na alam yun. Sige, guluhin nyo, pre. Pasok kayo. Sige, pasok. Busin nyo. Sige, pasok. 44. Sige, pasok kayo to. Nagtutore, pre. O, bitaw lahat. George, bitaw mo. Arusan ito. Bitaw lahat, pre. Kanya laro sa may. Hayaan nyo sa Rusame. Report mo sa akin, ama. Okay na, pag nandiyan na. Nandito sa base, ha? Sige, Jonas, muna ka ng tagay. Nag-aandi sa PLDT. Tagaytay ka na, Jonas. Tagaytay lahat. Wala akong sinasabi. Tagaytay lang, pre. Ito na.
O, pasok na Jonas Tower. Tumuhi ko lang. Ikot mo Tower, Jonas. Wala, Ikot mo wala. Jonas Tower. Ayan. Ikot mo. Eto, ikot. Sabayin nyo. Torin Sige, nyo. sabayin nyo, pre. Torin nyo. Sabayin nyo, boss. Sabayin nyo. Dito tayo. Tawag tayo, pre. Tatamaan nyo. Sige, ubus na, pre. Nalikuran pa sila. O, sige, ubus nyo. O, alihan natin. Andi na. Anli na, pre. Anli, pasok na. Sige, 56, 57. Anlihan nyo, pre. Anlihan nyo. Nasa base sila dyan. Yun, Sige, pasok sige. na sa PLDT. Nasa Sige, PLDT. anlihan nyo. Quiz na lang, kuha kayong quiz. Bangkain nyo na muna. Wala na kayong magagawa dyan. Kunti na lang, atin na yan. Sige, anlihan nyo, pre. Ito pa, pre. Ito pa, pre. Nagtutori pa. Nagtutori pa, pre. Bangkain nyo, pre. Uy, anlihan nyo. Anlihan nyo, pre. Pondo Anlihan nyo, boss. Anlihan nyo pa. Sige. Anlihan nyo. Dalawa tori sa atin. Isa lang kanila. Anlihan nyo, boss. Anlihan nyo. Sige, anlihan nyo pa. Ito na, nag-aano na ulit. 62. Papunta na 15, dyan. 14, 13. Sige, pasok, boss. Pasok pa. Sige, pasok pa. Ayaw nila. Sige, laban pa, boss. 4, Ay, 2, 1. Hindi. atin yan. Dalawa tower natin. Nakuha. Isa lang tower natin, boss. Tignan nyo. Dalawa lang natin. Late mo na nakuha. Pangilan sila? Tatlo. Dalawang tore kuha natin ngayon. Dalawang tower natin. Isa lang ngayon, isa lang. Ano yan? Hindi, nakuha